Taylor abal-abal. Kita di sini akan memberitahu bahwasanya ada kulkas yang besar buat penyimpanan bahan makanan di dalam sebuah kapal. Pertama kita ambil video di tempat makan dulu. Di sini tempat makan khusus perwira ya. Ini meja makan kapten yang ada ikannya ini. Kita geser ke kiri, ada tempat makan nasi ini satu. Nah ini dia nasi ini satu. Samping kiri kapten tadi nasi ini satu. Ngomong-ngomong sore hari ini kita ngambil videonya dadakan. Maklum ini videonya kita nggak bersih ya, nggak bisa edit. Yang penting kasih nama udah ada suaranya. Oke, jadi ini menu sore, buahnya kita pakai buah pir. Saya belum makan ini. Jangan lupa di komen ya, semuanya dikasih jempolnya. Nah ini ini second 2O. Nah samping second ini ada CE. Nah yang samping CE ini chip officer CE ini. Nah ini CO chip officer dan chip engineer. Nah ini 4O. Di sini ada 2E, ada 3E, ada elek, ada molen 3. 4O itu molen 4 ya. Ini 2 ini bus 2 biasanya disebut. Ini 3E. Samping kiri bus 2 ini 3E ya, bus 3. Samping bus 3 itu ada elek. Sederhana aja kalau di kapal mah, ada piring, ada sendok, ada garpu, ada pisau, makan sambil nonton TV juga bisa di sini, dengar musik juga bisa, dan sambil melihat pemandangan yang pastinya kita udah pasti di laut ya, melihat laut, melihat air ya, goyang-goyang dikit gak apa-apa lah makan. Nah enak kan, ada jendelanya, bisa ngelihat ada gunung-gunung di sana. Kita lagi berlabuh di daerah Teluk Semangka, Indonesia. Oke lanjut. Lanjut, kita akan terus ambil videonya. Ini kita nggak ada editan, sedikit aja ya, bukan nggak ada editan, dikit aja kita edit ya, kasih nama, kasih suara, udah. Kita akan menuju ke dapur. Nah kita ke dapur ini kita nggak jelasin aja, kita cuman ngelewatin aja, mungkin ada masuk videonya sedikit. Nah ini kita menuju ke dapur. Biasa ini sponsor video tambahan ya, kita buat di sini. Ini di Dex kita lihat sambil kemarin. Nah jadi video di dapurnya kita tutup dengan video ini sementara. Oke, terima kasih, lanjut. Nah kita keluar sebentar, jadi ada orang di dapur jadi nggak enak kita ambil ngevlog di dapur. Kita keluar sebentar, kita lihat pemandangan di luar. Nah di sana ada kapal, itu kapal tanker juga. Nah indah sekali pemandangan di sini berlabuh. Nah di sana ada kapal gandengan. Kapal aja gandengan, apalagi kita sebagai manusia harus ada gandengannya. Oke, salam laut biru semuanya. Lanjut, kita lanjut lagi. Kita intinya tadi menuju ke tempat penyimpan makanan, yaitu kulkas besar, store. Nah ini gambar Abang Max lagi mancing di laut Teluk Semangka, udah dapat ikan gede kakap merah. Wih, ini strike 6 kilo atau 7 kilo, gede banget ini, hampir sama dengan badan Abang Max gedenya ya. Oke, nah inilah lantai dasar, kita ambil dari bawah. Lanjut, kita menuju pintu langsung. Kalau kita dari dapur tadi juga bisa, ini kita ambil dari luar lagi videonya. Oke, nah di sini ada tulisan S dan O, itu soup. O oven, S soup. Jadi soup itu kunci tutup, O itu oven buka. Jadi kita kita berarti itu buka, tarik, geser ke O baru tarik pintunya. Oke, sekarang kita ke store kering. Store kering ini ya termasuk beras. Di sini penyimpanannya gede juga ini, ya sekitar 4 meter kali 6 meter lah. Di sini ada tulisannya, dikasih tahu. Oke, kita kasih tahu tulisannya, dibaca. Nah
itu ada tandanya. Pintu dibuka keluar ada tandanya, tuh ada tulisannya kan, store. Nah, baca aja lah, bahasanya kayak gitu ya. Nah, intinya itu tempat penyimpanan bahan-bahan makanan yang kering. Maksudnya kering itu nggak perlu dimasukin kulkas, awet. Nah, kayak susu kental manis, nah, susu coklat, ada beras, ada air aqua mineral, goreng, kare ayam, soto mie. Nah, banyak situ, ada berapa dus, bukan berapa dus lagi, puluhan dus. Nah, inilah penyimpanannya. Di sini lumayan adem ya karena ada AC ya. Lanjut, di sini juga ada apar, alat pemadam api ringan. Alat pemadam api ringan apar ya, harus ada semua itu ya. Takut ada kebakaran. Nah, sorry, di sini pisang sebenarnya bukan tempatnya ini. Karena udah mau matang banget, nanti mau dikerjain koki katanya. Jadi mereka taruh sini. Sudah saya tanya tadi. Nah, ada Sinti. Nah, ada apa lagi nih? Ada Sriwangi, kecap, saus, wah macam-macam lah, nggak hafal nih. Intinya ini penyimpanan makanan buat orang-orang di dalam kapal ya. Yang mengelola ini adalah koki. Oke, ini daerahnya koki nih kayaknya. Oke, nah seperti inilah penyimpanan store kering tadi. Macam-macam, ada gula. Nah, ini video sponsor video kita nih, sponsor dulu ya. Oke, lihat dulu video yang ada goyang-goyang dikit. Nah, oke. Ini tusuk sate apa ini? Oh ya, tusuk sate. Tusuk sate apa ini? Tusuk sate. Oke. Ada kerupuk. Nah, situ ada sirup. Wah, macam-macam lah. Kurang jelas videonya ya. Ngambilnya ini buru-buru ini. Karena Bang Mac ini udah berapa minggu nggak upload video. Ada sarden, ada Milo, ya macam-macam lah. Makanan itu sama aja ya, makanan orang darat dan makanan orang kapal. Bukan berarti di kapal itu kita harus makan ikan terus, enggak. Bukan harus mancing, enggak, kita juga beli. Nah, di sini juga pakai sirup buah pita ya. Sirup, sorry, bukan sirup ya, jus buah pita, susu. Nah, kita pakai minyak goreng, ada rose brand, oke. Bawang putih juga di sini naruh boleh. Di setor vegetable juga boleh. Ada nanti di dalam ada lagi kulkas yang besar. Di dalam kulkas besar itu ada beberapa kulkas. Ada 3 kulkas ya. 3 pendingin makanan. Nah, ini dia. Ya sekitar ukur 8 kali 8 lah. 8 atau kali 10, 8 kali 9 lah besarnya. Kulkas yang ini sebelah kanan kita ini. Kita akan lihat. Nah, ini dia besarnya. Ini pintu pertama, kita buka dulu. Nah, pintu pertama ini aja udah besar nih. Nah, ini namanya ini ruangannya, ibaratnya namanya ini apa ya? Ruangan utama. Sebelum masuk ke beberapa ruangan lagi, ini ruangan utama nih. Di sini boleh menyimpan beberapa makanan, boleh. Ya, kayak bawang juga boleh, tahu di sini juga boleh ya. Yang penting intinya rapi, bersih. Nah, naruh jeruk nipis juga sini juga boleh. Nggak begitu dingin ya, sini sedang dinginnya. Sebenarnya ada tempat khususnya kalau jeruk nipis tadi sebelah situ tuh. Nah, pertama kita lihat ke ruangan khusus apa nih? Coba kita lihat, cek atas. Saya nggak hafal, kita cek dulu. Ini ruang penyimpanan. Nah, ada tulisnya tuh daging room. Sorry, ikan. Waduh, nggak kelihatan tulisannya. Is room. Ketutup dengan nama channel Abang Mek. Di sini ikan ya, fish itu ikan, room itu ruangan ikan. Ini khusus ikan semua nih ya. Oh, ini ikan nih gede nih. Kulkas rumah tangga ini bisa 10 masuk ini. Oke, sebentar aja, kita nggak usah lama-lama, tutup, klep. Oke, dikunci dulu, di otomatis kita tutup. Setelah kunci, kita masuk ke ruangan room daging. Kalau tidak salah daging ini sebelah kanan. Nanti satu lagi ruangan ada 3 ruangan ke sini. Ini juga gede ini. Ya 10 sampai hampir 15 kulkas rumah tangga lah bisa masuk ke dalam situ. Nah, ini khusus daging. Daging ini campurannya biasanya ayam, daging sapi, kambing atau bebek atau macam-macam lah di sini boleh. Roti juga boleh di sini, es krim juga boleh ditaruh.
Oke, nggak perlu kita ambil videonya semua ya. Kita kasih tahu ini dari tempat penyimpanannya gitu. Oke. Ya, saya bikin video ini bukan berarti apa namanya untuk ini cuman berbagi pengalaman aja ya bagi orang-orang yang di darat yang nggak tahu bagaimana di kapal itu penyimpan apa, ada tempat makan ada atau ada apa-apanya. Nah inilah di sinilah di kapal ini. Nah ini ruangan apa ini? Ini pakai table room ya, ruangan khusus sayur, ada buah juga di sini. Oke kita buka dulu lah. Gak perlu banyak panjang lebar, kita jelasin lagi di sini. Di sini sayur intinya ada buah. Ya kayak buah-buah lainnya beda-beda nih. Beda-beda suhu kedinginannya ya. Ini banyak ini sayur. Nah ini kalau untuk sayur nih gede lebih gede lagi daripada penyimpanan daging dan ikan tadi. Ya kalau telur di sini ya, wortel, tomat ada tuh macam-macam. Ya oke kita kabur, nggak tahan dinginnya. Kabur dulu, kita keluar lah bukan kabur ya. Kita buka pintu terakhir kita keluar dan kita langsung menuju ke atas lagi. Gak usah lama-lama. Abang Mac di sini ngambil videonya sendiri, gak ada yang bikin kamera, gak ada yang ngasih tahu ya, kita sederhana aja. Oke, naik tangga terus. Di sini juga ada store ya. Nah, pintu ini sebenarnya ada store nih. Cuma kita nanti dia ngasih tahu itu, terus saya kasih tahu ya. Nah, penting itu penyimpanan juga. Oke. Nah, ini kita masuk dapur. Nah, kita kasih tahu dulu di sini ada pintu di sini untuk masuk ke tempat makanan khusus kru ABK. Prajurit khusus prajurit di sini. ABK ini kompornya. Oke, lanjut. Nah, ini biasanya koki masak di sini. Ini ruangan dapur. Ya, agak berantakan dikit, maklum. Sekarang kita masuk ke tempat perwira. Nah, ini tempat perwira makan. Oke, videonya sekilas info aja ini. Oke bagi teman-teman di komen, di share di medsosnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, bye.